1989 рзыҳәаны Аԥсны раԥхьа ҳнеит ҳара ԥшьҩык. Сара, Адем Махариа, Ҭаскәач-иԥа Џьиҳан, Аиныԥҳа Ерсин, Ахба Шьынааси. Вазган Гәдоуҭа еиҳабыс даҟан, аиҳабы иҟны ҳцаны даҳбап ҳҳәеит ҳара. Ҳнеин рыҩнаҟны, абра шәабдуцәа хынхуазоуп ҳҳәеит, са сабдугьы абра акәын иҳәеит, рцәыкәбарӡқәа илаҭәуан. Ҽеиџьык ҟамҵакәа ҳаимшьҭӡеит. Адырҩауаха Махариа аҟны ҳааит Лыхны, ачеиџьыка ду ҟарҵан, ачеиџьыка шыҟаҵаз Аҟәа иақәлеит университет, Қарҭаа. Адырҩаҽны ҷкәынак дааин, шәара аҭырқәа иҟынтә иааз шәоума, аио, Озган шәиҭахуп. Ҳцеит. Аҩбатәи акаж аҟны акәын иҭыԥ, итәарҭа аҭыԥ ҳхалан. Шәара, иҳәеит, шәанбацои, иҳәеит. Иаха уахьан ҷкәынк ҟалазаргьы, иҳәеит, ус ак шәлымҳа иҭасзаргьы, акы шәацәымшәан. Ус шәара хьаа шәзаазго егьҟалаӡом ара. Мамоу, хьаа ҳамаӡам. Аԥсны иахьау ҳаргьы иаҳхьоу. Аибашьра ҟалар, шәа шәаандагьы ҳгылуеит. Аибашьрагьы мап ацәаҳкӡом. Уи ахьалагьы ҳгәы ӷәӷәоуп, сҳәеит сан. Дҩагыланы дааин. Схы ааишьшьын, сгәыдикылеит. Ҟамак-ҟамак иааиқәаз аарын иҳаиҭеит. Шәанцуа са сышәбуеит, иҳәеит, машьынала шәсышьҭӡом. Уи ицәажәара сисхашҭуам, избан акәзарны, уи агәылашьцәа ирылашуан, ахшыҩ дусқәа ирҿыхуан. Иеиҿагылоз ажәлар аҟынтә, рыҩнуҵаҟынтә иеиҿиршәшәуан. Уи иԥсы нҭаз ҳара ихәҭаз ҳзымдырит, аиаша ҳҳәозар. Аԥсны ҳахьынӡанхозгьы ҩымш рыла зны сцуан иаанда. Ақыҭара аҟны иҳәеит, лассы-лассы ухалалар, иҳәеит, уахьцалакгьы ара ухалалароуп, иҳәеит, убдуцәа абна ишьҭоуп нырцә. Ҳцацыԥхьаӡагьы нас акәтиа амчу акәтаӷь зҳәоз иеиԥшны, чабрак иагымхаргьы, ҟәыхк изынсыжьгәышьон снеины. Ани иара игуп ҳәа акәӡам, сара гәҭакы-акала ицәажәашьа, итәашьа, игылашьа, ҳара дышҳахәаԥшуаз зегьы аԥсуа жәлар аҟны ԥхьагылаҩны дшыҟаз еилкааны, исылшоз ала пату иқәсҵагәышьон. Ара дааит ачараҟны. Уахык аԥхьа ҳаилатәан, абыргцәа изегьы иеизазы, ԥсыԥ ламгаҩамӡакәаны, Уазган рыцҳа ицәажәара иазыӡырҩуан. Адунеи ахьынӡанаӡааӡо аԥсуа жәлар рдыруеит, аԥсуа закәы рдыруеит, аԥсуа ҳәынҭқарра рдыруеит. Ари зылшаз раԥхьа иргыланы, раԥхьатәи ҳапрезидент Арӡынба, даара хшыҩ ду змаз, аҵара ду змаз, убри аԥхьа дгыланы, аԥсуа жәлар еидгыланы, Аԥсны инхо роума, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа роума, Нхыҵ Кавказ, Дагестан, Чечня, Осетиа, Кабарда, Адыгеиа, Карачаево-Черкесиа, ашаԥсыӷьцәа, Ҭырқәтәылантә аԥсуаа иҟаз зегьы еидгыланы аиааира ижәгаз, иахьа абас иҟаз амҩа кылнагеит. Ҳаргьы иҳамоуп аиҳабцәа рахь, нас тәым жәҩан аҵаҟа атәым дгьыл иааӡаз аиҳабцәа ҳамоуп, хара змам абзиақәагьы ҳамоуп. Аха қәрала аиҳабра ҟалаӡом, уа сгәы иаанагоит сара. Ахшыҩи, абызшәеи, агәаҵәеи рыхԥа еицызарны ажәлар аҟны аиҳабы иҳәала игӡуеит. Арҭ зегьы Уазган рыцҳа иоуп. аԥсҭазаарауаа рызегьы аԥсуара азыҳәа ирҳәахьоу рҩымҭақәа рҿы убарҭ ургәылаԥшны иузырбо, убас шәҟәык ҳзеиқәдыршәаразы абра ҳалацәажәеит. Ари ҳцәажәара Аԥсны ауаажәлар ирбуа, ицәырбуазар, дҳарбоит. Ари изыӡырҩқәа рыбжьара сеиҳа еиҳабқәоу аҟазаргьы ҟалуеит амшала, сара стәаны ацәажәара схы иаснаалаӡом. Са схәыцырҭала ҟалашьа амаӡам, уи азы ҳаизасышьҭуазар сгылуеит. Бзиоуп. Уазган дыздыруеижьҭеи 25 шықәса раҟара ҵуеит. Аибашьрааны ара еиҿаҳкааз комитетк ҳаман, сара акомитет салан. Адаԥазары митинг ҟаҳҵеит. Убасҟан Уазган, сымҩашьозар, Бжьноу Рауф дицны ҳаизара иалахәхеит. Убри аахысижьҭеи, ма иара даауа ара ҳаиқәшәуа, ма сара Аԥсны саннеилакгьы ҳаиқәшәуа. Аҩызара еиҭаҳхуа аҟара ирацәаны аамҭа ҳмамуеит, аха бзиа ҳаибабон, бзиа ҳаибадыруан. Адәахьы аус аминистрс даныҟаз ааны, ари иаҳхаҳгаз аибашьра аамышьҭахь Аԥсны амҩаԥысқәа, ахҭысқәа зегьы еидызкылоз ҩыра дук иман, иҩит. Уи аҭырқәшәахь еиҭаганы ҳаргьы иҳадаҳкылеит ара. Уа нас уанаԥшылакгьы Уазган дзакәу, Уазган ихәыцырҭа, Уазган иаҟаҵашьа ианубаалауа иҟоуп. Ииашоуп, Анцәа ду ҳазегьы ҿырԥшрак ҳаҭаны ҳаишеит. Аха Уазган итәашьала, игылашьала, иоурала, иҭбаарала дуаҩы ԥшӡан. Дахьнеиуагьы дыԥшӡахааит сҳәоит, уаҳа иацысуа егьсымаӡам. Иӡбахә ҳаҳауан Константин, иахьабалак дыҟоуп Уазган, ана Уазган, ара Уазган ҳәа ҳаҳауан, ихьаҳкуан. Абри 2008 рзы ҳаннеи, Иасамин отель аан ҳтәан, иааз асасцәа уа иҟазар снеин избуеит иҳәан дааин, днаҳбеит, ҩ-сааҭк раҟарагьы ҳтәеит, аха иара убасҟан данынаҳба, ауаҩытәыҩса ауаа дышрыхәаԥшуа, игәыблыра, игәадура рызегьы ааинушьалуа, агәыблыра ҳабжьалан ус ала ҳаимлысит. Ашьҭахьы изныҩуа ҳнеины ҳааит, ҳаибабуан, аха абра Ҭырқәтәыла снеиуеит, Истамбул шәсзыԥшы иҳәан, исхамышҭуа, еиҳа сгәы иахәаз акоуп. Истамбул ҳааин, исакә абас абра имахәа икнышьны, ихылԥа ихаҵаны, абни иџьамадан ныҟәызгогьы аҷкәынак диԥхьан, аирпорт дҭыҵны дахьааиуаз, данаҳба ҳаҩны ҳнеин, аха абра аҭырқәа иҟынтәгьы ҩба-хԥа гәыԥны иҟан. Урҭгьы неит, ҳарҭгьы ҳнеит, аха ҳара иџьамадан ааҳхәеит. Иџьамадан ааҳхәан ҳаагылан, уара абри зкыз сара исыцныҟәоит ҳәа сеиқәгәыӷуеит. Абырҭ рысуеит, шәарҭгьы шәаҳԥылт, иҭабуп иҳәан, ҳааицын, абри шьыбжьоназ еиԥш ажәлар анеиза ажәа ирҭин, дҩагылан, ҳа ҳахьтәаз, Фардун егьи ҳахьтәаз дааҳахәаԥшын, уара сҩызцәа, шәысзааигәаны шәтәа. Сышьҭахьҟа шәааины шәтәа иҳәан, ҳааигәангьы ҳнатәан, дҩагылан ҩ-сааҭк аҟара ажәлар драцәажәон. Аԥсуа ҳәынҭқарра иара адгьыл амоуп, уи жәдыруеит ибзианы. Аԥсуа ҳәынҭқарра аиҵыҵразы нас аԥхьа игылоуп аекономика, аусура, амал арҳара, ажәлар еиԥшны рбара, ажәлар рыԥсҭазаара абзиара аҟаҵара. Аԥсуа жәлар иахьа Аԥсны дара рыдгьыл ирымоуп. Аекономика, сыгәра жәга, убри 20 шықәса ҟаҵоит аекономика саҿижьҭеи, уажә саҿым, аха изқәу амҩа иашоуп. Даара ибзианы ижәдыруеит адунеи аҿы зегь реиҳа шәарҭас аҳәынҭқарра анҭагыло, зегь реиҳа шәарҭа ажәлар анҭагыло, рыхԥхьаӡара анмаҷу ауп. Ҳаиҿаԥшуа, акы иҳәахындаз ҳа ҳаивагьежьуа, ус амбатә ара ҩымш-хымш ҳаицаан, ашьҭахь ишәыжәдыруа Инагьуаль ҳцеит. Уа Инагьуаль ҳахьнеизгьы абри аҟалақь иахәаԥшуа акаимакам ҳәа иҟоу даан, цәгьа ҳаҭыр рықәиҵеит, ажәа бзиа иеиҳәеит, уҳазнеи, Уазган Константин уисасны Аԥсны усызнеи ҳәа иеиҳәан, уаагьы цәгьа ас иаара асасцәа ҳхы агәҭа иқәҳмыртуеи ҳәа дара аҭырқәцәагьы ирҳәеит. Уи ҳажәҩахырқәа шьҭыхны, ҳгәы рдуны ҳивагылан, шьҭахь ҳаннеиуаз, аурычра ҳаҵан, ижәдыруаз шәарҭгьы шәақәшаҳаҭуп, шәаицын уа. Уи Гагра џьара ҳнеин, иҩызцәа иара дҭагәышьан, ҳаицны ҳахьнеиз. Ара нас ари ачгара ҳәа иҟоу ҳаҿын. Уа ас аҳәсақәа дырҭуа иаҿын. Асас ани анааи, ари ачгарак ҳаман, абааԥс, ҳан, уара акгьы ухьуам, ҳара ҳаҿуп, уаргьы, ҳан. Сикәыхшоуп, уаҩ бзиак иҳәан, уаҩ бзиак иҳәан, Уазган, абри Аԥсназы дцәыӡуп, аха арахь иҟоу ҳазгьы дцәыӡуп. Ҳара уи инавгангьы, хәшәыла, аԥшрыла, нахь аԥшрыла, ауамақәа збаз уаҩык иакәын. Иҩнаҭаҟангьы шәнеихьан, усоума? Иҩнаҭаҟны ҳнеит, иҩнаҭаҟангьы ҳнеин уа, игәылацәа, иҭынхацәа аан, уаагьы аишәа ачаџьыка дырҳазарын. Ҳазшаз Анцәа ду имчала дшәыман, зыбаҩхатәра бзиаз, шәызлаҵхәашаз, шәгәы здухашаз есқьынгьы аб. Шәихаҽхәала есқьынгьы, шәгәы издууз Алиоша уи даԥсоуп. Алиоша иҩызцәа ҳаԥсадгьыл, Ҳаԥсынтәыла аҟазараҿы ирацәаны иҟалааит, уи ҳара ҳажәлар ирзеиӷьхоит даараӡа. Ҭабуп. Уажә ҳара ҳааины ҳахьыҟоу Калдахәара ақыҭа ҳәа иашьҭоуп. Абра ҩынтә даахьан Константин Озган. Избан акәзар, Ҭырқәтәыла инхо Озганаа рашҭа ргәара ауп абраҟа. Дәызџьынтә ақыҭақәа рҟынтә изаҳажьыз иара изеит, Аԥсынтәи ҳашьцәа рҳәан, Арӡынба дна ицын, Аузгангьы, даҽа џьоукгьы рыхьӡқәа исзыҳәом-да. Ара нас изегьы иҳалшоз ала иҳарсысит. Бзиа даабеит, бзиа ҳаибеит. Ҳаибабара бзианы иаист. Ари ириоуп, ари сасоуп, ари акәыџьбуа ҳдат, аригьы сыхшьапы еинаԥҳауп. Аԥыхьа данаа дхәыҷӡан, Абри даҟарахазар, абри даҟарахазаап ҳәа шәҵатәқәак, абри акәымжәы ҳәа егьи абас шәҵатәқәак изааигеит ҳамҭас ари. Константин Озган. Константин Озган иоуп иаазгауа. Иахьааигаз иааушәҵа избап, егьип иҳәазаарын, ари иахьишәиҵаз ицәхәыҷхеит. Константин Озган ус иҳәазаап. Ари уажәы нахыс сара ҳамҭас уара арахь иҟоу аӡәы шәҵатәык изаазгом. Уара уа уаннеилакны, Аԥсны уансызнеилакны, умаҭа ҟасҵоит, иуалны исықәуп ҳәа. Убас аиҿцәажәара ҟарҵан. Иташьа игылашьала, ицәажәашьала, адунеи иԥшышала даара даҳгәаԥхеит. Ас аиҳабацәа идизалан, абыргцәа идизалан, аԥхьа драцәажәон, даара ииҳәаша идыруамызт, уаҩ ҟәыӷамызт, ари аџьықәреирҭақәа аниба, абри иҳәеит, даара игәазырҳаган аџьықәреи иҳәеит, бжьлапҟьаԥҟьало ус иаҟоуп, избеит иҳәеит, бызшәынхара анхамҩа бзианы иҟашәҵауеит иҳәан, игәы ишахәоз реиҳәеит дынаны. Аха игәы иаламӡоз акы ибеит уа, аҽны изегьы иҽхагахеит убра изыӡырҩуаз, аха аӡәы ари Аԥсны шамаха бзиарак ҟаларны дынаны изҭахым, згәеиҵыхәа ыҟоу аӡәы иаԥхьа дтәан. Саҭамзааит, абысгьы иҽеиҵихын егьин, дынагьы асқьам дықәирны дкаҳашәа дтәан, ани игәы иалсгәышьон, идына иҭеиҭԥшыла еилаҳкаан. Ферудун, са исгәалашәоит, уара абыргцәа реизара ангьы уалахәын зны, Аԥсны. Ааи, ааи. Абыргцәа, иара анапхгара анаиҭоз. Аиеи, аиеи. Уа ихымҩаԥгашьагьы хаҟан дышԥанхеи уаҟа? Анапхгара иаҟазашьа адемократиа илоуп, афилософиа илоуп. Ауаҩытәыҩса пату иқәҵаны, дахра изымдыруа дынаҟаҵаны иажәа даԥыло иԥиҵәо акәымкәа, дӡырҩуеит. Абри аӡырҩра, аӡәы изыӡырҩра уаҩ дуроуп ари. Ааи. Азыӡырҩшьа ззымдыруа ацәажәарагьы хәҭа имаӡам. Изегьы ирҳәаз дазыӡырҩит, нас иара ихала мис адынаҟаиҵоит, ишԥарҳәо ари, еизигаз аматериал, аинформациақәа рыла мҩа кылигоит иара изыҳәа, ажәлар рзыҳәа. Уа инапхгара даара исгәаԥхеит. Баграт Шьынқәба убас иҳәоит, аԥсуаа жәлар абаагәара рыкәыршоуп, уи иахьӡуп аԥсуара, цԥхас иамоуп аламыс. Ари еиҳаны иузыҳәом, ари даара хара-хәыцроуп, ари мчы змоу усуп, ари иадгылоу ауаа рацәоуп. Озган рыцҳа анаука пату ақәиҵон, абри уа ҳанцәажәоз, ари адыназыҳәа инновациа, нас телекоммуникациа, иахьатәи ажәларақәа излеиҭарҳәо, убырҭ идыруан, убырҭ дрылацәажәон. Иара Аԥсны, иара иқәлоу раҟны ԥхьа дгылан, авизион иман, хәарыԥшыра иман, адунеи ахьцауа гәеиҭон. Озган авизион иман, авизион змоу ауаҩы иахьабалакгьы дыналоит, анапхгарагьы ҟаиҵоит, аиҳабрагьы ихьуеит, иҭаацәарагьы бзиа иааӡоит. Уанихәаԥшлак, акрызбахьоу, акрыздыруа аӡәы шиакәу еилимкаауаны иҟаз аӡә иакәын. Аҳәынҭқарра ҟазҵашаз аӡә иакәны дсыԥхьаӡеит сара. Ицәажәашьа, итәашьа, игылашьа рыла, ишысҳәаз еиԥшны, ҳәынҭқаррас дҟауҵари изырҽеиуаз, изырԥшӡоз аӡә иакәны деилыскааит. Гәыла-ԥсыла бзиа избоз, ҳаҭыр зқәысҵоз, пату зқәысҵоз, ауаҩра злаз, ауаҩы ԥшӡақәа, акрыздыруа уаҩы хгыла ззырҳәо аӡә иакәын дшыздырыз. Зажәа нхоу аиҳабацәа, акрыздыруа аиҳабацәа, урҭ аҭаарых аҟны рыхьӡ анҵаны, есқьынаагьы аҿарақәа иааиуа рыӡбахә рҳәо, урҭ рышьҭала, урҭ рымҩа иқәныҟәоны, амҩа ԥшӡа ашәаҟәа ианышәҵан. сыхьӡала дсыԥхьаӡомызт, Ален Делон ҳәа дсыԥхьон. Санибаз, о, Ален Делон, убыҟаз, иҳәон. Ишьа ԥхан, ажәлар бзиа ибон, иԥсадгьыл бзиа ибон. Аиаша ҳҳәозар, ҳаргьы даара пату иқәҳҵон, бзиа даҳбон. Ауаҩытәыҩса иқәра дхәыҷу, ддуу дшиацәажәо иара даара ибзианы идыруан. Абыргцәа реиҳабыс даныҟаз, абыргцәа срыдтәаланы ҳаибаныҳәеит. Абри сара даара гәахәарала исҳәоит, исхашҭӡом. Иара ибзоурала бзиа ҳаибон, диаспора бзиа ибон. Апрограмма ҳаманы ҳаннеи, дҳаԥхьеит, ҳаидтәалеит, даара ибзианы ҳаибаныҳәеит, даарагьы ибзианы уажәгьы зны-зынла санахәаԥш, иара афото бзиақәа сымоуп. Абра сааигәа-гәыдкыланы хаарала ҳаицәажәауа. Са исзаанхаз абри ауп. Уи аан даара агәамч соуан. Абрас абыргцәа, аиҳабцәа ҳамазар, абри аҭагылазаашьа иҳамоу хәыҷык, ауадаҩрақәа ҳамоуп, абригьы ҳахысуеит ҳәа убас агәыӷра ҳаиҭон. Ахәыҷы даниацәажәои, аиҳабы даниацәажәои, гәыла-ԥсыла дышцәажәо еилукаауан. Ажәлар уи азыҳәан бзиа дырбон. Данныҟәозгьы, амч уиҭамшьо, уи анысҳәа, саргьы хәыҷык сыжәлақәа шьҭысхит, избан сҳәар, дыӷәӷәаны дныҟәон. Ихы шьҭыхны, игәы шьҭыхны. Ихгьы игәгьы шьҭыхны, егьи уаниҿаԥшыргьы агәыӷра уиҭон. Илақәа ҭгәырӷааны дыҟан. Уажәраанӡа иаазгаз ҳабдуцәа ргьан, ршьа, рда ҳалазар, уажәы нахысгьы ҳԥеиԥш ҳхәыҷқәа ирзынаҳгоит ишахәҭоу. Аха акызаҵәык ажәлар срыҳәоит, иҳачҳароуп. Абри амчқәа, амамзарақәа, ауадаҩрақәа иаҳчҳароупгьы ус адаҳкылоит. Аԥхаԥхаӡагьы иазхаҳҵароуп. Ҳара ҳажәлароуп, ҳҳәынҭқарроуп, амч ҳамоуп, ахшыҩ ҳамоуп, ахагьы ҳамоуп, агәгьы ҳамоуп. Аха хәыҷык аамҭа аҭахуп, аусура ахи агәи еицны. 2000 шықәса азын ҳаибадырит. Уи ашьҭахь нас аҭынхара ахьоу амшала агәыблыра, аҭынхара ахьоу даара иаргьы сыгәникылон, лымкаалагьы бзиа сибон, ҳаҭыргьы сықәиҵеит Аԥсны сахьынӡааз, даара алаишәоума, аԥсуароума, аиҳабыроума, зегьы инаркны, аиҩызара, аишьара инаркны, арҭ зегьы са исзааиҵеит. Озган саншьеи иареи сареи даара ирацәаны ҳаицныҟәеит. Ус џьара, ҩыџьара ҳаизҳар иашаӡам, Аԥсны иахьықәыз даакын, џьара ацара акы аазар, иаргьы иҩызцәа аан, урҭгьы саргьы ателефонгьы сасуан, ҳаибабон. 100-кы еиҳаны, 200 еиҳаны, 300 еиҳаны, ачароума, аԥсроума, аԥсхәроума, даҽакоума, аниоума, ариоума, абарҭ зегьы раан ҳаицын. Сара имацара, са сымацара снеимыжьӡеит, аха саргьы имацара дансмыжьӡеит. Сара иаандагьы избаз иоуп, ауаа дырзааигәан ирацәаны. Лымкаала дырзааигәан. Нас аԥсуара ныҟәицон. Дахьнеиуа алаишәа иҭахын, аиҳабы дидыруан, аиҵбы дидыруан, аҩыза дидыруан, аҭынха дидыруан. Дахьнеиз ачаџьака иоуагьы пату ақәиҵон лымкаала, ишахәҭоу дазнеиуан. Ус абри абриоуп ҳәа ус даҩсны адәы имаӡамызт, иаҭрасны адәы ақәысҟьон иаанҭак. Уи аандагьы аасхәыцқәа рацәан, даара сизыӡырҩуан, иҵаулан, дхәыцуан, иҵаулан, ажәа бзиақәа иҳәон. Саргьы нас ари игәныскылон, иара ари аандагьы сҵәықәоуп ҳәа даусшьӡомызт. Убас ауаҩ тата. Уабацәа рабацәа, урҭ рабацәа рҭоурых, уашьҭа ҭбааӡа, ухан бзианы, уиаҟара пату уманы иахьа ара ажәлар ицаны иаахьоу, уара даара ҳзықәгәыӷуа уиоуп, иҭабуп ҳәа уасҳәоит. Мхьыз зын аныҳәаҿа иго, аҵыхәтәы ан иго, агәҭа ан иго, асас дзыго, иааиз дзыго, аԥшәма дзыго, арҭ даара ибзианы идыруан уи. Уи ани университет ахь уаацоит, аха уи иреиҳан университет аҟан. Уаантәигьы уҵақәан, сара уи аантәигьы сызуеиуп, иҟоу даԥшуан, итәоу астол аан, иахьахәҭоу, ишахәҭоу, ишаазатәу еиликаауан иара. Зны ҳәынҭқарра уаҩын уи. Аҳәынҭқарра закәу идыруан, ус, аҳәынҭқарра баша иара ахала иоушьҭны акы ишааз, законла ишныҟәо, аҳәынҭқарра ишаҭаху ари даара ибзианы еиликаауан. Уи дынцәаҩуааны сара апарламент аан иршәын сизыӡырҩит, маҷк аԥсыԥ аахәара иџьабаан. Ибзианы иҵаулан дхәыцуан, ииҳәо уазыӡырҩуа иаҟан, уазыӡырҩуан, акы аауҳәон уаанӡагь. Аха џьара иҵон, џьара иукылнагон. Сара ус избоит, ари аибашьра уасиаҭ Едына инаркны, ишәаҩақәа зегьы раанда еилыскааит, ҳәынҭқарра уаҩын. Убас аиҿыхра ҟалон, аус иара иртатон, даҽакала дазнеиуан. Нас унхәыцҭаакны, уара абри ииҳәогьы иашан ҳәа, ҳаргьы ҳазнеиуан уа. Ус. Ҳааниргылон ицәаҩарала, ацашьа инеигәамԥхлаакын, даҽакала дазныҟәон. Ҳазегьы уахь ҳаисуан, аиҳабыра ҳзааиртын, иашан. Ажәлар ргәы иаахәеит, агәыблыра бжьеиҵеит. Уахьи арахьи шьҭа шизааигәоу ишхарам ари агәҭа иҭеиҵеит. Ачарақәа ишыбзиоу, ишаҟалаша уи агалны ажәақәа иҳәеит. Иԥшәма сара нас аџьабаа ишәылбеит иара имшла. Ус сҳәоит, ауаа нас адкылара уи аџьабаа аҭахуп, амаҵура аҭахуп, уи аганла иԥҳәыс ахаан днаргыланы ихәыҷқәа раан зегьы-зегьы уи аганла иааӡаны иҟан. Даара акыр рдыруан. Иара иҳәара аҭахӡамызт, астол ишаҭаху ирхианы иҷаԥҵах, раб иаанажәак маак згәы, аха убас сгәаанагара ирцәаны сақәтәа, сааҭк инеиӡам, ирҽеины аб ахаан дыртәаны амҩа ирҭон. Иԥацәеи иареи аҩызцәа реиԥш иҟан. Ан дзааҭан, умшәышәан, ԥҳәыс бзиан, сара нас ирцәаны акухнахь уахь снеилон, сырзааигәоуп ҳәа. Иааны, абри изаҳҵаз зегьы гәаҟ, ачаџьакала иааӡаны иҟан. Ухылҵыз реиҳа ирхылҵыз ауаҩы иаҳа. Ну, агәыблыра иухылҵызгьы даргьы гәыблыра еиԥшуп, аха арҭ даҽакала урыхәаԥшуа. Гәдоуҭа џьара ҳцеит иареи ҳареи, Хьыбба Џьенгизгьы дҳацын. Ҳахьнеиз аԥацха аан, ачаџьака ҳзаарцеит, амца еиқәуп, аԥацха аан ҳтәоуп, даара иԥхоуп, ибзианы, уабас уахынла. Аамҭа иршәны ицеит. Уи шьҭа иршәынгьы ҳҭеит, сара иасҳәеит, абри агылаӡны ушыбо, акгьы сҳәеит, умгәаан, иҳәеит, умгәаан, иҳәеит. Ҳгылоит, иҳәеит. Аха 2-3 сааҭ еиҳаны ҳҭеит ҳара уа. Адәахьы ҳандәылҵ, адәахьы ашҭа столк ҳзаарцеит. Ари сҳәеит, ара ҳтәан, сҳәеит, асас краҳфеит, краҳжәит, сҳәеит, убри адәахьы, сҳәеит, абри астол закәи, сҳәеит, ари банҭаԥшьыц абри иаалаз, сҳәеит. Сыхьчатәеит, уа ҿумҭын, иҳәеит, ақьымӡаҟ сумырган, иҳәеит, уа иуздырӡом, ара иҟоуп, иҳәеит, иубап, иҳәеит, иаалоит. Уи сара интересно сиааит, сыздырӡомызт, уа исеиҳәеит, нас амҩа азын иара астол адәахьы ишаҟаз агәарҭа. Аԥсны аиааира ҳзыргаз, ахьӡ-ԥша ҳзыргамыз, аԥшӡара ҳзыргаз Арӡынба иоуп, Анцәа дизыразхап. Аха уи иаамышьҭахьгьы ауаа, уи ила ихәыцыз, уи ила иныҟәоз ауаа. Арҭ аамҭагьы аӡәы Константин Уазган иакәын. Уазган ҳәынҭқарра уаҩын. Нас ԥхьа иҟалаз уигьы ибон, еиликаауан. Аибашьраан хаҵеи ԥҳәыси сызнеит, аусура сыхтәаз. Нана рҳәеит, нана лҳәеит, апрезидент деилахоуп ҳәа рҳәан, нас апрезидент деилахазар ҳабанеиуа ҳҵан, Озган иҿы шәнеи ҳәа рҳәеит, раҳан ҳааит абра лҳәеит. Лыԥшәмеи лареи ицоит, лыҷкәын дҭахеит. Данааҩнашыла ицәгьоуп аҳәара. Ан лыҷкәын дҭахеит, иаби лареи неит, нана лҳәеит, ак сҳәоит ҳәа смааит лҳәеит. Сыҷкәын иҭахаз анышә дахашҭыз збеит лҳәеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит лҳәеит абас. Ишихәҭаз дырцәеин анышә дахашҭыз, ари иабдуцәа рабдуцәа рыдгьылоуп, ара дыҟазааит ҳәа абас ҳаҳәаны дцеит. Убас иҭахаз, убра ацхыраара ҳазҭаз, ара уажәы ажәлақәа зегь сызҳәом. Иахәҭаз зегьы рыԥсуа жәлар рзы иҟарҵеит, абри зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Уажәлар зны игәы блон, иԥсадгьыл зны игәы блон, ифлаг зны игәы блон. Аԥсҭазаара закәу идыруан, адепутат апремиерра инаркны Аԥсны иимбаз егьааӡамызт, зегьы дырхысит. Аха аҳәынҭқарра уаҩын. Ауаҩы дныҩуан, анцәа иаандагьы иара иоуа адунақәа ыҟоуп, мелеқьқәа ыҟоуп. Ихы азын акгьы дашьҭамызт уи. Аҳәынҭқарра агалан иҵуан дхәыцуан. Арҭ зегьы џьара инааугылакын, ижәлар ирыхәо акы ааиҵон. Ихы иаҟаз акы ааиҵан изымбаӡеит. Ари хыхьынтәгьы дыԥшӡамызт, ахәыҷыла дхәыҷын, адула ддулан, аҳәынҭқарра ила, аҳәынҭқарра ус иҽааиҵон. Али илеишәа иман зегь раԥхьа, сара иаартны исҳәоит, али илеишәа аԥхьа иаҟан. Ауаҭынха гәыла дидыруан. Сара суа аҩны ангьы снеины сааиуан, ангьы даауан. Џьа дцозар, иреиҳа са сиҵабуп, аха уааи ҳәа сеиҳәон. Уаԥхьа дургылон, уи ирыԥхашьаӡамызт, арҭ адыррақәа иман, нас уажәшьҭа ҳаргьы ҳашьҭахь шьоук ааиуазар, ҳаргьы урҭ игәнаҳкылап, уи иаанӡагьы идаҳҳәаз. Ихьӡ иара инижьт уи, ибзианы. Иани, ари ауаҩы лымкаала акы ааӡаргьы аҭахӡам. Днеизаахәшьҭ дыԥсаанӡагь аамҭа иааиӡаз ахьӡ аԥша ихьӡоуп, аха уи ҳара ишьҭаҳхыроуп, хыхь иаҳгароуп. Ҳаргьы ҳахәҭазгьы уи ауп, ҳәынҭқарра аганла иџьабаақәа ҳдырроуп, Северный Кавказ аганла, ажәлар рганла иааӡо ҳдырроуп, аибашьра ианалага иааиӡазқәа ҳдырроуп. Даара сгәы иаахәеит абас ҳаиқәшәара. Ҿымҭӡакәа шәахьыӡырҩуа, ус сгәы иаанагар ҟалон даара ибзианы сцәажәоит ҳәа. Ус сгәы иаанамгаразы еилыскаауан, саҳаҭыр аҟны шәыззыӡырҩуаз иҭабуп даараӡа. Ауазган аиҳабы ирацәаӡаны иҭабуп, ажәлар изегьы иахьа ибзианы иузыӡырҩит. Аха са сгәы убас исзаанагалон, узкашәоз ҟауҵеит, изегьы рыхьӡала ирацәаӡаны иҭабуп ҳәа сҳәон. Нас ара Озганаа еидарак ыҟоуп, аҭаацәа, абарҭ дареи ҳареи ҳаргьы знымала ҳаиқәшәоит, ҳаицәажәоит. Арҭгьы, ҳаргьы, уа иоугьы ихьӡ илываҳамгароуп, есышықәсазаргьы иаҳгәалаҳаршәароуп, иџьабаақәа закәу ҳдырроуп. Еибашьрааны еибашьыз аԥсуаа рыҷкәынцәа, Нхыҵ Кавказаа рыҷкәынцәа, Ҭырқәтәылантәи иаҳзааз аҷкәынцәа, еибашьуа зегь фырхаҵәқәоуп. Убарҭ рҭаацәақәа, рҭоурых, дара есқьынагьы ауаа ирхамышҭуа иҟашәҵала. Абри шәара иахьа иҭыжәхуа, ижәыҩуа, 100 шықәса рашьҭахь, 200 шықәса рашьҭахь абри иаҳа амч аиуны иҟалоит. Акрыцны аԥхьа инаргыланы зегьы убас ирасҳәар сҭахуп, убас аб бзиа дрыман. Раб иаанӡагьы зшәыԥ хәыҷы акымзарак рымаӡам. Аԥсҭазаара даара иауп. Аҽы ԥсуеит, ашҭа нхоит. Ахаҵа дыԥсуеит, ихьӡ нхоит. Ахаҵа бзиа, ауаҩы бзиа. Раб ихьӡ нхан иҟоуп. Ари инрыгӡа, сара урҭ ирасҳәо иоуп. Урҭгьы дара иҟәымшәышәуп, даара ибзиоуп. Раб еиԥш итатоуп даргьы, ауаҭынха ибзианы ирдыруеит. Аԥсны урҭ зегьы рџьабаақәа ыҟоуп. Чуан бысҭак ҳҳәоит ҳара зымуз ауаа, ҳа ҳауп ҳәа ирҳәоит иахьа. Арҭ ачуан акы акәым, ҩба акәым, шәкы акәым ируахьеит ирҭәны. Рабгьы ус дырган рџьабаақәа рыдуп. Рабгьы ус дыҟоуп дара рзын. Убарҭ рыхьӡ, раб имоу ахьӡ, икармыжьааит, ишьҭырхааит, уила игәырӷьар ҟалоит, иччар ҟалоит, ҳаб абас даан рҳәар ҟалоит, уи измааноу, уи дзакәу ҳазшаз аӡәгьы дыҟалаӡам. Аԥсҭазаара бзиа ила ирбар ҟалоит уи ашьҭахь. Ихьӡ есышықәса акәымкәа, есымша рхаан иаазар, ирхамышҭыр.